Нам нэһилиэгэ сайын ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕар эмиэ бэлэмнэнэр үлэлэрин саҕалаата. Ол курдук, культура ветерана Васильева Капиталина Матвеевна нэһилиэк талааннаах далбар хотуттарын мунньан, Уран иэйии диэн ааттанан түмсүү тэрийбитэ номнуо ыраатта. Сылын аайы дьарыктарын уларытан, ханнык көрүҥ Намҥа наадатын үөрэтэн, утумнаахтык дьарыктаналлар. Бу сайын буолуохтаах Олоҥхо ыһыаҕар биоһунустуу колбах тиэргэ этии киллэрэн, матырыйаалларын үллэстэн, үлэлэрин саҕалаатылар. Нэһилиэк эр дьонноро балаҕаннар туруохтаах миэстэлэрин анал бэриллибит сирин бэлэмнииргэ мас солоон субботникка көхтөөхтүк кытыннылар. Ити курдук Ытык Нам сирин дьоно-сэргэтэ улахан тэрээһини көрсө үлэлии-хамсыы сылдьаллар.